Hola, ¿qué tal? Yo soy Clau y hoy vamos a hacer algo súper divertido. Hemos vuelto a YouTube después de un año o más, así que vamos a hacer ropa para perros, pero vamos a ponerle un toque geek, así que quédate para que veas cómo queda. Y bueno, yo ya estoy aquí, estoy con mi modelo y es Mocha. Mocha me va a ayudar a darles las medidas necesarias a la hora de hacer la prenda para su perrito o gatito. En este caso yo ya las tengo apuntadas, pero igual se las indico. Yo le tomo el largo de prenda, que es más o menos del cuello hasta el lomo, más o menos hasta donde lo quieran. Yo lo estoy haciendo un poco más cortito. El contorno, que es más o menos ahí, justo por la pancita. El cuellito, que no esté muy apretado. Y yo le doy dos medidas adicionales, que es más o menos sobre el lomo, justo de extremidad a extremidad, y el pecho también de extremidad a extremidad, y listo. El molde se los voy a dejar como imagen para que vean más o menos cómo hacerlo y puedan hacer su prenda. Y bueno, ahí tengo ubicado ya mi molde, le he puesto unos alfileres, así que voy a proceder a cortar y me va a quedar así. Bueno, uno de los detalles importantes es que vamos a tener dos moldes. Tenemos que cortarlos en tela doble. En este caso yo saco mi molde y tengo la parte del pecho y esta de acá es mi espalda y listo, ya tenemos la parte que va a ir en el lomo y esta es la parte que va a ir en el pecho. Ahora vamos a coserlo. Bueno, yo tengo máquina, así que yo lo que voy a hacer es pasarle una costura a medio centímetro, pero si por hoy no tienes máquina y lo estás haciendo en tu casa, lo que vas a hacer es ponerle unos alfileres o unos clips y ponerte a coser a mano. Unes todas estas zonas. Los hombros, este es el hombro y los costados. Estas partes de acá y estas partes de acá. Y bueno, hemos acabado nuestro polo, ya le hemos dado la vuelta, así quedó, está súper lindo. Y ahora vamos a proceder a hacerle los acabados finales. En este caso le podemos poner de repente un filito, unas blonditas, una cinta. Yo siempre recomiendo que para los bracitos es importante ponerle de repente una blonda, si es hembra, y si es macho le podemos comprar en los mercados, venden unos sesgos y los podemos coser a mano. O hacerles una bastita a mano, que es doblarle medio centímetro y hacerle como una costurita a mano, tanto arriba, abajo y en el cuello. Pero vamos a hacerle una capucha y vamos a ponerles unos filos de color, ya que mi perrito es hembra. Para el molde de nuestra capucha lo que vamos a utilizar es la mitad de la medida de cuello. En este caso Mocha tenía 30, yo le he puesto 15. Y para el largo lo que he hecho es darle de los 15 centímetros más o menos un tercio. Es decir, por ejemplo, si tengo 15 más 5 es 20, entonces le he dado 20. Luego lo he remallado, pero también lo pueden coser a mano. Y en el caso del acabado de la capucha le pueden poner una costurita a mano, ¿no? Con aguja e hilo, si es que no tienen máquina, pasarle de repente un zigzag, o en este caso yo conseguí una viscosa de color fucsia que me gusta y le voy a poner un ribete a todo el contorno y a las manguitas. Vamos a ver cómo queda. Y bueno, ya tenemos aquí nuestras piezas finales. En este caso ya le hice el filo a la capucha. Como les dije, también pueden hacerle una bastita y coserla a mano. Y vamos a ubicar aquí la mitad de nuestro polo y vamos a ponerle la capucha a la mitad igual. Y yo voy a ponerle aquí un alfiler y otro aquí al centro y otro aquí. Yo siempre le dejo como dos deditos de holgura para que la capucha tipo no ahorque a mi perro.
Entonces vamos a coser todo el contorno y esta partecita de acá simplemente la doblamos y le pasamos una costurita y listo, ya está. Para el acabado de las manguitas, como comenté antes, pueden hacerle un doblez aquí y coserlo a mano, igual aquí, comprarse una blondita, comprarse un sesgo, comprar, de repente tienes telas, por ejemplo yo aquí corté 2 para el contorno de aquí y simplemente lo voy a coser por acá, y una vez que ya esté listo voy a hacer lo mismo que hice con este ribete, lo voy a doblar en 2 y lo voy a coser en las patitas donde ingresarían las patitas del perrito, y vamos a ver cómo queda terminado. Y bueno, como pueden ver, así quedó nuestro polo. Está súper bonito. De hecho yo aquí le he puesto las pretinas a máquina, pero como les comenté en un inicio, lo pueden coser a mano solamente haciéndole un ribete, y de repente le pueden agregar cualquier detalle como algún fleco o como una blonda. En este caso puede ser un bipure, de repente para que se vea bonito. Sí les recomiendo que a la hora de ponerle algo en el cuello, yo siempre opto por ponerle o bien una capucha o bien un filo de algodón o de alguna prenda, o de repente también le pueden hacer solamente una basta, ya que por ahí va a ingresar y es necesario que tenga cierta elasticidad, y a veces por la costura a mano es un poco más complicado. Entonces vamos a ver cómo queda nuestro traje puesto. Y bueno, aquí ya estoy con mi modelo lista, con su polo, le quedó exaltísimo, está súper bonito, miren su capuchita, le queda linda. Y bueno, uno de los detalles que siempre pido que consideren es de que la ropa que le pongamos a nuestros animalitos, sea gato, perro o otra mascota que tengas, es que les quede bien holgadita, y usemos fibras un poco más naturales como el algodón o el lino para que no genere ningún tipo de alergia. Y bueno, este fue el video de la semana, espero que te haya gustado, que te haya servido. Te invito a que te suscribas a mi canal, voy a empezar a subir videos así de confección, de algunos tips y algunos tutoriales que puedan servirte. Y otra cosa es de que me dejes en los comentarios qué te pareció el video, y si tienes alguna sugerencia, déjamelo saber. Te invito a que me sigas en mis redes sociales, las voy a dejar aquí. Y bueno, este fue el video y nos vemos la próxima semana. Chao.